Jadi iya maneng itu napake, namakkeda, iyanatu naggurui tau matoa riolo makkeda, pakanjaki paddoangemmu nasaba iyatu sipa'mi. Iyanatu nengka niga je asenna ro, Rabiah ga Al-Adawiyah ro asenna makkeda, namokko ka ilalenna neraka nataro Puang Allah Ta'ala ko namasei mokka de namarigaga. Apa de nanre ko api neraka ko namasei ko Puang. Itu, yo ko api di makkeda katopa tau sala-sala batena bagianna ko neraka mello. Itu ko kira bettuanganna de gaga wedding makkasolang papole guna tolla sukkara sangadinna Puang Allah Ta'ala maneng mi matoro. Iyanaro, iyanatu napake gurutta Kali Sidenreng. Menurut ceritanna gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad, tak biasa curitangku gurutta Kali Sidenreng almarhum, almaghfurlah, sibawai Pak Kahar, makkeda, namo sipulung maneng sininna tau linoe melo solangika, narekko de napakkoelori Puang Allah Ta'ala, de umarigaga. Sukkuruki maraja lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba pappedalle teppe, koe topa nikmat kehidupan, nasaba narampei ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lalenna siddi haddese'na makkeda, "An-naumu akhul maut." Iyatu tinroe massilessurengngi sibawa massahaba iko idi dengan kematian. Nasaba setiap matinroki kuwenni itu adalah kematian. Makanya paddoangeng kaminang malampe ri lalenna agamata, iyanaritu paddoangeng riolo melona matinro tassiddie ata. Justru narekko ibukkai dua tellu kitta'na tau panritae berkaitan masalah doa, onronna kaminang malampe paddoangenna tassiddie ata, iyanaritu menjelang tidurnya, dibanding dengan doa sesudah sholat. Cuma iyaro idi paddoangetta ko meloki matinro, biasa iyalai kaminang maponcoe. Bismika Allahumma ahya wa amut. Atau baca bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Iyanaro biasa, sibawa itambaini suratul Fatihah, itambaini surah Al-Ikhlas, Al-Mu'awwizatain, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, sibawa ayat kursi. Niat berrungeng okko pala limae, nappa yassapuang okko watakkalewe. Pak makkedai Nabitta mandi ayat. Jadi, iyatu yasengnge mandi ayat, iyaro aya'e barakka'na yassapuang okko watakkalewe. Jadi, aja takkeda narekko engka tau pura millau doang nassapuang okko watakkalena, Nabitta tu pigau'i, nasaba yako melo'i matinro nabaca suratul Fatihah, surah Al-Ikhlas, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, sibawa ayat kursi, nasunnakangngi Nabitta yabbarrungeng okko pala limae. Nappa yassapuang okko watakkalewe weddingngi isapu. Iyanaro yaseng mandi ayat, makkedai bicara ogina, isalipuri akorang watakkalewe. Ko pabbicara ogi. Tapi ko bahasa Indonesia makkedai mandi ayat. Bettuangenna, pada makkelalai dio, Pak, itu koto dio, ibolo watakkalewe, tapi pala limae mi, de to nia miccui. Makkeda kamase ke makkeda yabbarrungeng namiccui nappa nasusung ko watakkalena de. Makkedami mandi ayat bettuangenna yassapuangngi. Iyanatu ko to pura millau doang, yassapuangngi, tapi engka paddoangeng de nawedding, de nakkeda jero de nawedding, makkedami to panritae, masaro lebbi inarekko de ni yassapuang. Ega narekko paddoangeng pattola abala. Iyatu Imamta Syafi'i, iyako doa tolak bala, de tu nangolokko alewe, laigilingi limae laiyolo. Iya, jadi de na ngolo makkoe, ibacai, Allahul ladzi la yadurru, igilingi. Atau makkedaki, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Allahumma daf'annal bala wal waba wal ghala wal fahsya." Jadi, deni pangolokko alewe, pangolo yoloi. Makkeda iya ko abala, ajani balokko alewe. Pangolo yolo, ipadde istilahna. Aja toni assapuang, iyatu ampai ko to pura kunnu, deni assapuang lima okko rupai. Nah, makkiro, apalagi kalau kunnu, laknat. Wah, ayya, kayak ini yang kunut Palestina, kada, aja mubawa lokkui alemu iyaro abalae. Iyanaro nakkeda manolak, jadi lai gilingi pala lima lai yolo. Jadi engka kamma tau taruntu millau doanna takko napakasigilingangi limanna lai yolo, takkeda engka sia ajaran baru. Dena ajaran baru, idi mi makurang paham. Gitu. Jadi, Pak, kadangkala tu tassiddi tau iyana de napada nissengnge, maderri tappa napasala. Mestinna makkero yakkutanai kada magi nakkoro supaya tattambai paddissengeng. Iya. Itu agamae kan makkero, Pak. Nah, itu doa sebelum tidur. Biasa engka kitta'na itu, doa qabla naum itu, biasa ubaca melo 2 jam. Nappa lettu. Makkedaka, iya ku iya paggurung okko jamaah, kira-kira aku de napake. Aku 2 jam melo tama tinro ni baca. 2 jam pi nappa selesai. Iya ko tette 1 na tello matinro, mena dapi subuh depa to matinro. Itu. Dia memang ada, iyanaro ampai to panrita, nalami iyaro kaminang maponcoe. Istilahna, nalemmani, tapi kecuali kayak ulama-ulama khusus itu memang naamalkan. Jadi, iyamiro Fatihah akkeppa, Qul huwallahu akkatellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, ayat kursi, dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah, Amanar Rasul, kemudian Subhanallah ke-33, Alhamdulillah ke-33, Allahu Akbar ke-33, kemudian Alhakumut Takasur kecicang, kemudian Subhanallah walhamdulillah, wala ilaha illallah wallahu akbar, la haula wala quwata illa billah kepitu, nappa la ilaha illallah ibaca ke-100, nappa sada e tengngana lettu cappa'na, namu iyaro maraji toni. Tongenna, tapi masing-masing ada gunanya. Makkedai Nabitta nigi-nigi baca suratul Fatihah, akkeppa ko melo i matinro, napodangi ro Aisyah, pada tu ko massiddekkai 1000 dirham. Siaga ro angka'na je 1 dirham? Kaga pangumroh koe. Iya ko kira-kira sekitar, lebih lah 4 juta, 40 juta, kurang lebih 40. 40 juta. Jadi, mako meki mega ga passidakkata, tabaca ni Fatihah. Iyanaro nabaca, pada-pada maneng mota mabbaca. Engka baca keppa, engka, tapi engka tau panrita, natambaigi je ro aga biasanna makkeda, iya Fatihah pammulangnge Nabitta mukiringeng. Iya Fatihah kaduae sininna nabie nennia suroe sibawa malaeka'e. Iya Fatihah katellue sininna selleng arone, selleng makkunraie, mukmin laki-laki, mukmin perempuan, mappammula iya tuo gangka matewe. Nappa iya kaeppa'e, kedua tau matoammu, guru-gurummu sibawa alemu. Iyanaro nagenna eppa. Jadi illau dongengngi, engka na makkoro, engka to nabaca bawami. Akkeppa, engka to naparuntukkangngi makkeda iya Fatihah pammulangnge, uniakangngi untuk kiringengngi lokko ale malebbina Nabitta. Iyanatu nakkeda ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Iya kedua, ila jami'il anbiya'i wal mursalin was syuhada'i was sholihin was sahabati wal malaikatil muqarrabin wat tabi'in wat tabi'it tabi'in. Kemudian yang ketiga, Allah ilal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Nappa, wa kulluhum masahina wa masahi masahina wa ala nafsi wa ruhi, kemudian wa auladi, kemudian napatamani wa ummi wa abi. Nappa baca Al-Fatihah. Makkiro, iya ko de tapalai. Makkeda makasi atu rejjing sakkada pekko sicarana, akkada banni, upatatteppai appalanna Fatihah lokko sininna atanna Puang Allah Ta'ala. Mateppai sibawa den, aga asenna, mukmin dan mukminat al ahya'i minhum wal amwat. Selesai. Jadi, iya mi ko makkedaki, pabbaca banni Fatihah, tabacani. Makkiro. Tapi iyaro kan mancaji paddongeng. Iyaro ko agamata engka memang toje agaga nakhususkan. Ayat engka khusus. Esso engka khusus. Atanna Puang Allah Ta'ala engka khusus. Malaikat, nabi engka khusus. Jadi istilahnya dena pada-pada maneng, namo mani pada nabi, namo mani pada malaikat, ina engka khusus, pada-pada mui malaikat, tapi iyaro malaikat e engka la istimewakan. Ayat e makkoto, pada-pada ayat, tapi engka la istimewakan. Kegani ro ayat istimewa? Dua ayat paccappurenna Suratul Baqarah. Istimewa iyaro. Kenroi monro na istimewa. Makkedai Nabitta, nigi-nigi bacai akkaciceng ko wenniwi, de naganggui setang iyatu, de naganggui jing, gangka subuh. Jadi sitongenna iyaro ayat ruqyah iyaro. Namo de natala parruqyah. Nangka na jero haddese'na. Tidak akan diganggu, bahkan santet, bettuangenna aga sehere. Ayo ko engka tau toli melo makkiring-kiring ilmu hitam, apa jing tomi tu napake, de nalette lasai ko tania jing. Iyanatu nakkeda ko haddese de tu gaga lasa silele, istilahnya de tu gaga penyakit menular. Ko kui haddese, tabukka ni gare haddese na Nabitta. Engka asera haddese uruntu, pa engka kitta okko bolae pura welli ensiklopedi hadis Nabi. Lebbi 600.000 haddese na Nabitta. Lau bukka-bukka iyaro asera haddese uruntu bicarai, wapallebbangi makkeda, ina degaga iyatu lasa lette, ko alena melo lette, agami pe palette, jingnge mi palette. Jadi jingnge, iyaro jingnge, iyanaro bawe lasae, iyaro sahabat e pada-pada miro akkalatta idi biasa, Pak, makkeda sahabat e napodang Nabitta, mape ko to pole siruntu sibawa tau na to malasa. Istilahna loki okoro, sideppeki, natakko macaweki, magi naletteki tokki, pada covid te biasa to. Magi na ko to sigessa, nalette. Berarti engka metto lette, makkeda Nabitta de. Jimmi palettei. Nappa makkeda Nabitta, napodangi sahabat e, Pak, depa namateppa manaro. Panas ai, na iyalami je. Makkeda Nabitta, iya ko makkedako pe lasa lette-lette, lette pinappa engka iyaro tau pammulangnge nakenna niga napaletteki. Iyaro napau Nabitta. Makkeda iyaro tau pammulang malasae niga napaletteki ko makkedako lette pinangka. Jaga makkiro. Iyanaro, iyanatu ampai narekko engka tau malasa, doa yang dibaca kita untuk terhindar dari penyakit itu adalah doa tolak jin. Jadi aja tamasela. Makkeda lette kai nasetami palettei, tapakanjaki bawanni paddoangetta benteng untuk kita supaya de naletteki ki. Ka makkoniro. Iyanaro paddoangeng ibaca, dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah. Kemudian engka to ayat kursi. Iganna mo ayat okko Korangnge, magi anu iya ayat kursi e, mega ladde gunana. Makkeda Nabitta niga baca ko pura massempajang parellu hadis aja. Siapa yang membaca sesudah sholat fardu satu kali, iya tu tauwe pallawangi sibawa suruga, tania neraka, pallawangi sibawa suruga, amateangemmi. Aga maknana ro makkeda pallawangi sibawa suruga mateangnge bettuangenna? Iya ko mubaca mui ayat kursi ko pura ko massempajang parellu, natakko mate ko sebelum tama assara'e, okko ko suruga monro. Apa makkeda iya pallawangi ko sibawa suruga, amateangemmi. Iyanatu nonro nabaca imangnge. Iyanatu ko pura mabbere selleng, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Pak, makkeda gurutta Profesor Doktor Quraisyah, engka to wita penjelasanna gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar, Imam Besar Masjid Istiqlal Jakarta, naru okkui engka ko kitta, narampe tau panrita, iya engka kajiwi haddesa, ulama paha desa, makkeda, iya ko sempajang biasa, selain sempajang to mate, deni tariwa barakatu. Jadi, iya ko sempajang biasa, makkeda bami, "Assalamualaikum warahmatullah." Jadi, nitambai wabarakatuh. Tapi iya ko sempajang to mate, iyanaro natambaiwi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Purai nataliti tau panrita makkeda, kega wettu nabacai Nabitta, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," lettu capa'na, makkedai sahabat, "Iya narekko massempajang to mate." Tapi iya ko massempajang biasai, makkeda bangngi, "Assalamualaikum warahmatullah." Yopo wita ko Muhammadiyah nala duai. Lao atauwe garo makkeda, "Assalamualaikum warahmatullah," nappa lao abioe, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nala duai. Yopo, idi meni bawang, biasa engka patterru manengngi, engka to de nalai, gitu. Jadi, Pak, iya tu bere selleng, ko sempajang to mate, notui limae, massamangi to mabbere sellenna ilukainna limae. Maddeka. Walaupun itu dianggap merupakan sunnahnya. Iya. Kemudian, iyaro onna ayat kursi ro, nappa makkeda Nabitta, awalna iya gagaewe, iyaro Abu Hurairah yalengngi tugas okko Nabitta, jagaiwi karoma sekke'na sahabat. Jadi istilahnya pada lo ini di mangkok pada Basnas, yalengngi tugas jagaiwi iyaro karoma sekke'e. Makkeda iko jagaiwi, okko bolana gudanna. Natakko herangngi, makkeda magi nengka je ko wenni iya gagae napuro pakanjaki. Alhamdulillah. Pura upakanjaki atoro-atoro'na, magi ko ele ina magaru-garu. Nang talla ca'mu gudangnge, magiro nangka magaru-garu. Iya ko tama si ina samanna engka tau pura malai, na talla ca' gudanna. Ai, makkedai Abu Hurairah, "Meloka jagaiwi, nulle engka tau je minnaui." Pa idi apa je isuro jagai, monro siseng ko napodangnge, kada pertama ka ko ri laleng, ko ka ri laleng mi monro la cappu ri saliweng. Tamani ko ri laleng gudanna, sisenna tengnga benni, engka tonga ha tau lao malai iyaro gagae, naparikompe, napariattarongi, nasedding abota pada tikkeng. Natikkengi nasa iya napale minnaui sakka e. Natikkengi makkeda iya nape minnaui sakka e. We, napodang mani ha nasa, we, addampengi ka Abu Hurairah. Engka kasi anakku sibawa baineku maliwaseng ladde ro de gaga nanre de. Iyami wedding wale, makkedani Abu Hurairah, alani pale. Oh, anakmu ha maliwaseng, wajib, tungan iko memang nati panre, ku iko na de ga muanre. Alani. Nalani, moto sisenna matinro Abu Hurairah, moto i subuh. Lai masigi e, nappa ko masigi e nakkeda Nabitta. Aga naseng tamummu Abu Hurairah? Tassilengi Abu Hurairah, manissengi Nabitta ro. Na depa nengka upodangi, makkeda Nabitta, aga naseng tamummu naseng. Mani gare ya Rasulullah, engka bainena siba anakna kasi maliwaseng yampai naleng. Makkeda Nabitta, mabbelle itu. Padahal kada mabbelle ya tu, tapi engka mopi tu ko baje, akkeda Abu Hurairah ya to anang, kalau tikkengi mara kata apa pabbelleanna. Isenna wenni pemanna, engka tongengi natikkeng. Nasa, de ulappasakko. I, mubelle mappale wenni riolo, nasa de kasi, iyaro wenni riolo mabbelle ka, iya memanre, iya makkokko engka tamu ko bolae. Na de gau panreangngi, kakasi tamukku, makkeda Abu Hurairah. Siana nangka, nasangonna wenni nangka dikasi gaga ko panreangngi. Iya mo manre tu wenni riolo makkeda, alani pale, nalani. Isanna lao si massempajang subuh Abu Hurairah, makkedasi Nabitta, aga naseng tamummu Abu Hurairah? Makkeda Abu Hurairah, we engka gare tamunna ya Rasulullah, iyanaro napada naseng, mabbelle itu. Kada Abu Hurairah, injo na tau tu nakalasiakku. Nasedde, iya mopa nangka mopi matu kuwanni lau tikka tonganni, makkeda Nabitta engka mo itu tajengngi. Sisenna malam kati engka tongangngi. Natikkeng. Nassiorenni, makkedani Abu Hurairah, deno lappasakko. Meka bawa ko lokko Nabitta nassioreng. Na depa nasubu jadi tuli maddojani Abu Hurairah koro tajeng apa mitoi ko leppa ina sedde to siaka perrangeng. Meka bawa ko lokko Nabitta, metta-metta macawe ni subuh, nakabbi Abu Hurairah, nateddui. Sa Abu Hurairah, "Weh, betul no, Pak matinro tudang." Moto Abu Hurairah napodangi naseng. Aja namu bawa ka lokko Nabi Muhammad. Nawa-nawai gare. Pekko carana nattama ka okko onrongnge natalla cappu le saliweng. Nappai sadar Abu Hurairah naseng, "Iya di, pekko caramu tama na ditallaca tu pole saliweng? Kega mola?" Makkedai iya nak tamunna Abu Hurairah naseng, "Melo go Pak Guru. Tapi mappasiseleki. Lau Pak Guru ko lappasengnga." Lappasengnga naseng tapi lau Pak Guru ko. Makkeda kega ola tama. Makkeda Abu Hurairah, "De, meka bawa ko lokko Nabitta." Naseng, "De, aja namu bawa ka, tapi upodakko makkeda aga wedding nassabari na de utamako, pekko carana." Makkeda Abu Hurairah, "Iya Pak Guru na pale." Naseng, "Iyaro iya, tama ka lokkoe, lalo ka ko pintue, wedding to ka lalo ko jendela." Makkeda Abu Hurairah, "Na de gaga goro'na?" Naseng, "Iyanaro. Tapi melo ko Pak Guru ko, tapi lappasengnga. Iya ko mubaca ayat kursi, mututui jendelamu siba pintummu, de utama. De ulle tamaiwi tu. Iya mimpai tama ka, Pak, mututu bangi pintummu. Mututu bami, mulaca bami pintu, namo mulaca tama toka, tapi iya ko mubaca ayat kursi, namo de mulaca ide tau tama." Makkeda Abu Hurairah, "Oh, makkiro pale?" Naseng, "Iya." Nah, tapi naseng lappasengnga, ai nalappaseng. Naseng kana tawaku, sisenna lo si massempajang subuh, makkeda Nabitta, "Aga naseng tamummu Abu Hurairah?" Naseng, "We, melo ka bawangi ya Rasulullah, purani lau tikka, tapi we, engka sia napasiselerengnga." Makkeda Nabitta, "Aga naseng?" Napagguru ka makkeda agai, napagguru ka kada baca ayat kursi supaya de utama ilaleng, makkeda Nabitta. Riolo pa na riolo tu napabbelleang, Nabi Musa mopa nabelle, tapi nappanna tu mabbicara tongeng. Makkeda Abu Hurairah, "Niga iyaro?" Makkeda Nabitta, "Iya tiasi bellisi." Makkeda Abu Hurairah, "Ceddena." Oh, ternyata jadi itu ya anunya. Jadi ya kongka gaga itu tu naciaki ko nani jing, ibaca ayat kursi. Iyanatu nakkeda ko to melo matinro, ibaca ayat kursi nappa yassappo supaya de natamaiki jing. Nah, iyanaro. Jadi makalada tega gunana, maponco tongeng moha, apa iyatu ayat kursi. Ina Puang Allah Ta'ala memang tona jello, lele metiro ayat e. Pada Qul Huwallahu, Puang Allah Ta'ala maneng tu, tegere. Allahu la ilaha illa huwal hayyul al qayyum. Puang Allah Ta'ala maneng ro. La ta'khuzuhu sinatun wala naum. Puang Allah Ta'ala maneng. Jadi, iyatu ayat e sesa engka tu tau mina jello engka lokko nabi, tapi iya ayat kursi Puang memang tona jello maneng. Allahu Puang Allah Ta'ala memang. La ilaha illa, alena to, huwa, alena to, al hayyu, alena to, al qayyum, alena to. Jadi de juga, jadi lebbi 10 ko tu lapalang ko tu lalenna ayat kursi, lari lako mana meti Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nengka tau baca iya to gaga, napake massubbu agaga, napake untuk pake salama, tapi okko mi pa hikmah napake. Iya to natu engka baca iya tu moki iya tu nalai sima. Nabacai Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, iyaro mimmi napakanjaki libunna de kasebbo'na. Naoki, nappa naleppi, mali sima yako ya aja nah, tabaca bawang. Pak yako isima igattu sia tu. Gitu. Tama WC we mancaji masalah ya, Pak. Napalaba Imam Malik, tapi maka Imam Malik hati-hati ko sima. Salah paham mau. Jadi itu ko akidah itu bahaya. Nasaba engka tau makkeda iya simae, mega je makkokko apa. Cuma iyaro akidah e parellu ipalempu, apa ma iya ko bangsanana tau de na makanja pahanna pakei, naseng iyaro passalamai. Naseng iyaro passalama. Pada ciccing itu, wah, maka hatu ega ciccinna tau riolo naseng. Iya na makanja napake ko padangkang. Cicciro. Engka paramatana naseng iya ko paramatakko, makanja ipake dangkang. Iya ko pajaba, makanja napake iye. Iya ko pa alasanna, to mangurusu-ngurusu makanja napake iye. Makkedaka ro ya biasa iya maneng na tau musyrik maneng na iya makkoe. Pa nayakini maneng makkedaka. Metta mana magguru. Uite ka pekko ye carana tau panrita riolo e nengka je palaba ipake sima palaba pake anu barakka. Lau kaji, lau kaji nakkeda, oh, tennia je pe iyaro masalah, idi masalah paham. Tennia ro masalah, idi masalah paham. Makkuye. Makkeda iya ko engka aga-aga papole guna, wedding tolla sukkara ri lainna Puang Allah Ta'ala, iyanatu yaseng mappaddua. Jadi iya ko yangga i makkeda iya ciccikku passalamaka, salah ladde itu. Iya. Tapi iyanaro to panrita makkedami, Puang Allah Ta'ala sininna anu napancaji engka maneng gunana. Termasuk ciccingnge paramatae engka gunana. Tapi tania ciccingnge makkeguna, Puang Allah Ta'ala mi patamangnge akkegunang. Padai apie. Ipake mannasu. Nasaba pallana nassabari nakkeguna. Tapi aja tasompai api makkeda api ni nasui nanreu. Itu kira. Ite gare, tatanu maneng gare. Pabbura. Iya ko mapeddi ulu ki tanre Panadol, napajaki mapeddi ulu makkeda we pabbura pasaui peddi ulu, salah-salani tu. Tegere. Tapi kaya ni ridi masaworo ipau to. Alhamdulillah, pura mana manre Panadol napaja mapeddi ulukku, itu mappaddua tu iya tu. Jadi, iyaro pabbura engka gunana, tapi iya pasaui lasai Puang Allah Ta'ala, ampai tu makkeda pabbura, tennia iya mabbura. Iyanatu ampai dottoro e tunoki ke anunna Haji Rusdi, Bupati Mamacawe. Maega tu taro noki, aga noki dottoro ko elona bolana. De tu nakkeda menyembuhkan penyakit jantung, menyembuhkan kolesterol, de, makkedani mengobati. Engka ga spanduk taroki makkeda menyembuhkan penyakit kanker? Degaga, makkedani mengobati. Sabo bicara ogine ro, naburai lasa kanker e, de nakkeda napasau. Iyatu ampai pabbulu pabbura ko pasae tu pakeni, oh, namaka tu lasa naburai, demi napasaui. Jadi, lasa, kasi tau makkutana pabbura iya, nasa pabbura asam urat, pabbura ata, pabbura peddi wetta, pokokna napau maneng. Ka makkedani pabbura. Iya ko muanre na de nasau sabara, ko kan naburai memang mi. Jadi itu dokter, de itu nakkeda menyembuhkan, makkedami mengobati. Naburai apa iya pasaui Puang Allah Ta'ala. Jaji lao kamaki ama dottoro, nalani dottoro e dita 10 juta, Pak. Naburaiki takkeda, nalabangi diku, na de nasau lasakku. Na makkeda memang mi dottoro e mengobati, de nakkeda menyembuhkan. Napurani naburai sabara ni, ko de nasau. Apa iya mappasau lasae Puang Allah Ta'ala. Jadi iyaro dottoroe tugasna mabburani, de nappasau lasa. Ya, Pak, iya kene dottoroe pasaui lasae, Pak, de nagaga, iya ko dokter ahli kanker, tollo tappa paja. Tapi namake ke dokter ahli kanker, alena nakenna kanker. Itu, jadi makkuami tu anunna. Jadi ko agama itu tapahami. Pada de tu gaga mappamulai, okko Rappang lattu Juppandang tasappani gare makkeda maneng itu mengobati, de gaga makkeda menyembuhkan. Apa nengka dottoro nakkeda menyembuhkan, naliwani Puang Allah Ta'ala tu. Itu gare. Jadi iya ko to mabbura, maruqyah, pada mui engka tau tu naruqyah. Makkeda maji anu, makenna lasa, lai ruqyah. Na de namai paja tu jengka muro nakenna lasa, ka de memang tu Puang Allah Ta'ala mi pasaui. Makkiro. Puang Allah Ta'ala mi pasaui. Jadi usahata iyaro, tania iyaro, kemana gunana to? Termasuk iya tu Pak musyrik to, iya tu pake batu mahdi. Pak kan makkokkoe tu, iyaro nabalui Cina itu. Engka tu lai paddakke okko limae mabolong, engka tu ya golong-kolong. Makkeda makanja untuk terapi kesehatan. Sehat tauwe. Mappadua to iya tu. To melo mala dasar, iyanaro makkeda, sininna sewwa-sewwae napancaji Puang Allah Ta'ala, engka maneng gunana. Yapi gunana iyaro polokkui Puang Allah Ta'ala. Aja na iyaro mumuliaka bendana, tapi Puang Allah Ta'ala. Makkiro iyanaro yaseng akidah. Jadi iyanatu nengka tau pake sima, engka tau pake cici, makkeda makanja paramata makkoe. Tania paramatana, makanja okkomiro nataro keistimewaangngi Puang Allah Ta'ala. Padonna apie, yokkomiro apie nataro pellae, pellae mi nataro ko apie, yakene naleggai pellana, namo tanasu nanreta sitengnga ula de tona manasu. Ko pellana mi nalegga, iyanatu ampai Nabi Ibrahim, ina 40 iha essona, 40 wenninna lai tuno ki lalenna apie, de ana marigaga, nasaba naleggai Puang Allah Ta'ala pellana apie, engkamui apinna, tapi pellana nalegga. Iyanatu nako keyakinan napake te makkeda, namo maga pellana matanna soi ko naleggai Puang Allah Ta'ala pellana lokko iya, de mapella iya urasakan. Makkiro. Jadi iya maneng itu napake na makkeda, iyanatu naggurui to matoa riolo makkeda, pakanjaki paddoangemmu nasaba iya tu sipa'mi. Iyanatu nengka niga jasanna ro, Rabiah ga Al-Adawiyah rosanna makkeda, namukko ka ilalenna neraka nataro Puang Allah Ta'ala ko namasemu ka de marigaga. Apa de nanre ko api neraka ko namaseko Puangnge. Itu, yo ko api di makkeda katopa tau sala-sala batena magi nengka ko neraka mello. Itu ko kira bettuanganna de gaga wedding makkasola papole guna tolla sukkara sangadinna Puang Allah Ta'ala maneng mi matoro. Iyanaro, iyanatu napake gurutta Kali Sidenreng. Menurut ceritanna gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad, tak biasa curitangku gurutta Kali Sidenreng almarhum, almaghfurlah, sibawai Pak Kahar, makkeda, namo sipulung maneng sininna tau linoe melo solangika, narekko de napakko elori Puang Allah Ta'ala, de umarigaga. Lai tembak i gurutta de nakenna piluru. Ipalesse i piluru. Iya bammi ro keyakinanna de to ka bacana. De ga nabaca, makkeda bammi nattoka bammi ati, makkeda, namo sipulung maneng tauwe melo solangika, ko de napakkelori Puang Allah Ta'ala, de umarigaga. Makko tonga. Ita niaro baca-baca, yo po idi ko to melo mammusu, puah, kemana dia baca, kani ulau bassie nala kemana. Ini jadi wakiro. To si Pak Kahar, aga napau. Makkeda iya watakkaleku Puang Allah Ta'ala makkibuai. Iyaro sanjatae rupa taumi makkibuai, de namungkin yase akkibuana rupa tauwe na kibuana Puang Allah Ta'ala. De namungkin iyaro sanjatae wedding solangika na taumi makkibuai sanjatae yope watakkaleku Puang Allah Ta'ala. Oi, iya ku iya tu itappa makanja, tapi aja mo tabetta makkeda. I melo tesi, matteru to, Pak, keyakinangnge sisala. Gitu, kiro. Tapi ko ciani temmakko weddinni, iyanatu ampai to matoa riolo ko engka gaga nanre nakkeda, lasai nasa, alai pabbura. Nah, iyanaro engka bicara makkoro, yopi di makkeda kenro lo yala pabbura, iyana yanre matana allongnge. Itu manre sapi, manre ulu bembe, kadai kolesterol na iya, tekanan na iya. Aga tau dei pananre na malasa memang lah. Iya, makkiro jadi, iyana keyakinan napake tehe. Jadi, ulama-ulama kita itu dari dulu pake makkoro. Tapi iya ko iya, aja nah, ibaca iya lapadong. Iyanaro nak makkeda, okki lalenna agama engka khusus iya, malaika engka ipile malaikat Jibril. Padahal itu wettu-wettu, Pak. Padahal itu wettu-wettu. Iya, jadi sitongenna, namo de ga acara massubu. Aja tasalai masigi, ko de napita tanai. Namo de ga acara massubu, onroki massikkiri-sikkiri. Nopi manu e, nappaki massu. Apa iya tu manu e macca ladde, de nakolo-kolo. Macca tu manu e. De noni ko de nano malaika e. De noni tu manu e ko de nano malaika e. Manu lai ya, tania manu birang. Manu bira tuli makkoto memang tello. Manu lai. Jaji de noni tu, kira wettu noni manu e. Tette 11 liwe. Atau setengahna 1 moni tu, moni silele. Ternyata itu mappacekengnge. Normal, itu. Moni tu magi nano, nasaba menurut Nabitta hadisna makkeda, iya tu ko moni manu laiye illau dokko, apa mita tu malaikat. Natalitiwi okko Amerika, apa ero Amerika magala memang to memang misseng rupa-rupanna gaga. Nataliti makkeda magi ya manu ewe. Maga matanna manu e, ternyata iyaro matanna manu e, lensana matanna manu e, naita anu maputewe. Ya ku idi tauwe tidak bisa. Naita anu maputewe. Oh, iyanaro nakkeda. Naiya malaika e cahaya putih. Naita memang to malaika e. Jadi iya ko moni manu e, illau dongi naseng Nabitta. Apa okko itu itarima paddoangengnge. Kega wettu noni manu e? Iya ko seperdua malam. Iyana tumpai moto te massempajang tahajud, pa engka malaika aku tunno khusus. Yang kedua melo subuh. Moni toto. Tette 4 itu moni ni, sitengana 4 moni. Apa malaikat penjaga malam, penjaga siang. Apa iya makkoko itu ampai mammalada tinrona teko subui. Mammalada tinrona teko subuh mage nasaba dua kelompok malaikat aku tu siruntu. Engkai malaikat penjaga malam e, engka tu malaikat penjaga siang e. Pada petugasna Pertamina. Iyaro jaga wenni siba jaga essoi siruntu iko elei. Sebelum rewa iyaro pajaga wennie, engka memang ni pajaga essoe. Makko mati malaikae. Jadi de tu nengka nalobbang lino. Ina tuli nonroha malaika. Iyaro jagae ko wenniwi, no iko rewengngi. Iyaro jagae ko essoi, iya sebelum subuh nano, siruntu ni ko subuh. Iyanatu ampai makkeda iyaro sempajang subuh nasaksikan malaika. Nasaksikan malaika, nasaba dua kelompok malaika. Iyanatu ampai makanja to massidakka ko subui, apa dua kelompok malaika millau doang. Aja mona mega, Pak, namo 2000 mi. Mo 2000 mi. Apa nillau doang malaika, tania to je tu ganna imonri pina maega. Tapi iya tidi to kasi-asi, assidakka ki, ya ko ya, aja takkada sogi, Pak, assidakka de tu le kale passidakkana to kasi-asi. Pak, iya ko engka tau kasi-asi 10.000 dina nasumbangan 5.000 na 50 tu persesek. Waramparana nasumbangan to. Ini kale. Misalna engka tau okko 100 juta dina okko bangnge. Engka to tau kasi-asi 10 mi sebbu dina perikanto, degaga dina okko bangnge. Nala iyaro dina 10.000, 5.000 nasumbangan okko masigi e. Berarti 50% waramparana nasumbangan. 50% dina. Iyaro tau sogi onna engkai dina 100 juta okko bangnge, na 54 juta massumbangan apa wedding pada paccu sumbangan tau kasi-asi. Jaja mo cigo iko tau sogi makkeda bae sumbangan ku cedde mopa iya tu. Ya mulle kale tau ko sogi kasi-asi. Iyanatu nakkeda Nabitta, assumbang memang no ri wettu macipimu. Nasaba maga de na mulle kale ko sogi no. Apa iko tau kasi-asi na 10 mi sebbu dina na saya ala mana bawa ni. Iya tomi tu. Iya ko tau sogi na 1 miliar dina nakkeda ala mana bawa ni bakka songkona. Pada ko de na mapeddi isi. Apa makkeda we si dia tu miliar. Tapi de iya ko nilai, makanya tu sakka e mappersen ni. De nakkeda Nabitta, 200.000 de, makkedami 2,5%. 100 juta dita sakka na 2,5% ni. 1 miliar dita sakka na 2,5% tomi. Iyana tu ampe tau kasi-asi ko 10.000 dina. Iya ko nabberengi 5.000 berarti 50% nabbereng. Iya ko engka tau sogi na melo to mabberengi 50% na 100 juta dina, abberengi 50 juta. Mapeddi isi ni. Makkiro. Jadi pe makkadaka, salama kasi-asiki, assumba memang ni. Aja tatajani aleta sogi apa de nantulle kali sumangatta ko sogiki. Iyana tu ampai, Pak, makanja tu ko to kasi-asi. Illau doni na to kasi-asi baru. Mega gangka. Itu. Iyana tu nangka tau panrita makkada gabungkan kami ke dalam golongan orang-orang yang sedikit, golongan orang-orang yang miskin. Magai. Nasaba mega nilaina passidakkana tau kasi-asi na to sogi. De tu gaga kapang tau sogi hukum sigi. Tersinggung, tersinggung kamai. Pak, itu ku tau sogi, melo memang tu itu singgung-singgung cedde ko mani. Oh iya, jadi makkedaki 5.000 mina sumbangan yanu, iya 100.000 lau kala, de takala, ikalai. Apa 50% apalagi ko kata 10 mi sebbu dina nasai. Abbere banni tu jaban. 10 mi tu sebbu, boy, na 100 tu persen dina. Na bere ni. Idi tau sogi ko 100 juta dita lo mana ni tala iyaro 100 juta tabawa tama masigi na pawa di pada-pada bi, pada-pada bi, de patakala he. Jadi iya tu apa makkada aja ta maciga idi tau sogi makkada mega mabbere, iya ko takali sibawa eganna waramparatta jana siaga tu. Jadi salama miskingi, ta assidakkaki. Tapi mega to tau kasi-asi maka cigau. Nasaba Nabitta tau kasi-asi maborro na caccalana Puang Allah Ta'ala. Pa 10 tu tau de naita ko Puang Allah Ta'ala ko sinomon ri abbokori. Kega, tau malolo na makuttu. Tau matoa na malampe nawa-nawa. Nah, iya, mega to tu tau matoa malampe nawa-nawa. Matoani na tuli magani ro kasi darakku mana owe urusu'ni atutungammu. De namo pa namo loko dara de to muat dara. De mulai tuli iya mopa tu magani anukku, magani anukku. Iya tu angolo amateangi mo nawa-nawai he. Antri manna manawa, tiasa tau matoa malampe nawa-nawa, namo appona nanu manettu, magani ro appoku, aga naro nanre, kenro niro lattu ke, manakka tuli ro nawa-nawai. Alemuna, nacicca Puang Allah Ta'ala tau makkero, tuli malampe nawa-nawai. Kemudian, makkunrai na makkurasiri. Ya, nacicca to Puang Allah Ta'ala. Iya mana napattitto iye. Tuli kello-kello e pada ulla e. Iya mana naro. Nacicca mana Puang iye. Itu. Tau panrita na mangoa. Ulama na mangoa. Melo mana ngurusi agaga. Angkasianu, alena si tama, engka cedde-cedde, engka si alena tama, engka si agaga pole, alena si murusu. Pokokna, nakatenni maneng. Oh, iya bahaya. Sininna organisasi alena mana makatenni. Sininna jama-jamang alena mana mai murusu. Namuji ro pengurus masigi. Alena to bendahara, alena to sekretaris, alena to ketua, alena to pembangunan, alena to kepala tukang, alena maneng. Engka metto tau mako tu, Pak. Iya metto tu pengurus masigi maddupa-dupa. Engka goncing Inggris. Goncing Inggris, panitia goncing Inggris. Kega yaseng, alena mappajala dinamo, alena mappel, alena mappatuo lampu, alena mappajala AC, alena to bang, alena to kama, alena to mancaji bang. Goncing Inggris iya tu. Dega mena lagi teh, alena mana me murusui. Pengadaan barang alena to lo toko. Pelaporan alena to, goncing Inggris iya tu, Pak. Goncing Inggris iya tu, lagi ukur pani barang janna bau ya, puta ko bakkai. Kemudian engka to tu panitia goncing pas. Ciddi mini sana jama, mappatuo lampu bawang, iya nalo mappatuo radio, tappa masola radio e. Iya nalo mastelammi, tappa sala-sala, tappa storing. Jadi ciddi bajamanna, de mappatuo lampu mi bawang, si pada paddeang, selesai. Engka to panitia mako tu, engka to tu panitia goncing pokah. Ega yaseng, suro mappatuo lampu nasai tau kada kontak. Suro mappatuo radio nasai bisa masola gitu patu. Degaga, tapi tama panitia. Engka to tu panitia, kedua mi engka sitaung, iya mi ko pembentukan panitia, te sibawa pembubaran. Gitu. Padu-padu patu, jadi itu tau lino ya, Pak. Aja moko to mala pengurus, patama manemiar. Ketukong ketu dan meroroa. Jadi, tetap makotiha. Engka to tu tau kututuli siapa protes-protes. Nah, tapi de to je na protes maga, ma de pina pemanna nak lena. Pura pi rapat te nasu na petuli makai kebicaranna. Padahal waktu na rapat te den mette. Engka to tau mako tu, apa diisi de taro. Nasaba na koro makalilai dita bagi na ko, engka to kutu cia perubahan. Engka gaga mi bangun nasai pakko bandor itu jaga gunana itu. Itu makanya jadi memang dalam kehidupan ini maddupa-dupa. Jadi itu apa ya makkadaka, iya tu tau ma engka tu tau kasi, nangga biasa mi ko engka masalah, engka tu tau stres ko engka masalah. Apalagi ko masigi mako yurusu ai maka tu ya Pak Nun. Jadi itu panitia masigi sabaraki. Ko engka tau manenna, manenna amakko bawanni, tangkalingi makkeda, "Oh, makko asiro pangelorenna." Apa iya ko pangelorenna jamae melo yaccuri maneng. Warna pelangi masigitta. Pak, ko to me macce masigi, ke makkeda pacce putih, atau makkeda cek kudara, atau makkeda cek ridi. Apa pada leang? Itu, ina masigi, na iya kenro-kenro, itu ampai de nakkeda kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. De nakkeda kepala tu, Pak, iko makkeda kepala, polokki ulunna, alena tentukangi maccoba mi tauwe. Iya ko makkedai ketua, iyanatu sipulungi jo rapa, assele rapa e pepigau. Ite gare, makkeda tu te kepala desa, de nakkeda ketua desa. Apa pak desa tentukangi. Makkeda tu te kepala tukang, de nakkeda ketua tukang. Kepala tukang tu apa punggawana podang enak guru nakkeda pakkui he. Ini gitu. Iyo, maka apa te ketua pembangunan mancaji kepala. Dega pokokna rapa te nasaja bawanna. Iya apa patentui. Tania iya tu de mei pasu tau bakko itu. Itu betulanna, oke. Jadi Pak, masjid itu adalah milik kita bersama. Tapi luar biasa Pak, masjid kita ini kita bersyukur. Tau-tau seddi berubah. Gitu. Itu Pak, makko metiwi tu masigi Pak, ya ko de na berubah panitia lai romba. Nangka masigi tuli monro ri makkuaro. Iya, de nabaruba, paditelai romba, apa de metto napaja tama dalle'na masigi. Iya. Luar biasa masigitta, tajagaiwi, pabberejana mak namanya, apalagi pinggir jalan begini ya. Makanja, deni taripalla. Ayo tiap masigi ri laleng ko kada aja nemu taripalla supaya ko leppang ite manyameng maparkir oto. Jadi naleppa makkalu-makkalu, yo poko dega palla na makanja ni ko makiro. Pak magi je palla de to je nalawa, wita te tau mi nalawa palla. Ya ko panga dena nalawa ko palla. Dena itu. Ya nantu ampe ko BTN, puah, itu bola BTN palla nangka 3 meter la yase nappa taria pukaca na de to je nangka musiruntu bali bolamu. Gitu. Tapi de, pasal namo paje BTN, bangunan tidak normal. Mabbali bola tedda nasisseng. Mate pi bali bolana nasala mate yanu pada 50 ni malasa. Gitu. Itu ko BTN itu tanai ni gare makkeda niga boleh ro nakkeda gissengi. Iya poko makkeda engka tau sappa asa jalalo nasenna tapau nomoro'na banna bolana nappa naruntu. Iya, jadi majati itu monro ko BTN, Pak. Majati. Nasissa-sissa tau. Jadi dega ka silaturahmi mana Pak magi aja nangka sini na wita BTN utamai makko mana. Palla maka tanre. Ilawa topa palasti yolona. Mitau ladda manako yitai. Itu, tapi de to gakko anu, de to gakko rappang. Anu lo tasalo. Kemudian, makkadaka onna engka istimewa-istimewa, Pak. Termasuk ronna makkada aja tasalai masigi ko dena masiang. Weh. Ini tette 2. Hah? Dewa jang. Oh, baru 5.30. De, iya nyuruh jang, yo lo kuita bedi tette 2 jadi. Iya. Makkuani ro kapa masigi empai mega janna di. Pa engka Kristen, pendeta lao runtu, siruntu ka natanai ka makkada magi ro masigi e na makala dega janna. Dari engka masigi tallima janna. Katui yolo, katui munri. Itu ita masigi, Pak, makai gajang. Jang pakkatobba kapa ye. Pak, engka toje tu pakkatobba maka tengah napa selesai. Katellu tai katulu-tulu depa napaja. Iya, itu. Japa ceramah na, ya, nataro memang ni malessi. Makanya waktu-waktu istimewa, aja tasalai masigi ko depa namasiang supaya malomo dalle tau rusu. Dalam ilmu hikmah begitu. Iya. Jadi itu makkokko apa, mega ni wita langgar, ini yang terakhir. Mega ni wita langgar iyaro ilmu hikmah, de je ro napahangi. Makkedai Nabitta, "Iyako macella'i matanna essoe, suro maneng wija-wijammu tamai laleng bolae, aja na naccule saliweng, tutu'i tange'mu ko macella'i matanna essoe melo labu, apa okkoni tonroanna jingnge massu." Naiya na monri makkokko nappani ame labu matanna essoe, nappani massu masselfie. Sunset gare. Setang. Yang kedua, nattengi Nabitta ipake pakeangnge kongka sope, iyanatu ampe Nabitta kongka sabbo pakeanna teppa najai. Iya tu sia makkokko anak muda siba anak dara magi nappa sope-sope sulara'na. Sulara leppi sabbo-sabbo uttuna. Sope panna. Sope memang je nielli. Na padahal natten Nabitta ipake anu sope, apa dena memang madeceng pakkalinongnge. Oto pake anu sope. Naiya anak dara makkokko nappani asope, agaga nappani napuji napake. Engka to tau matoa kacio-cio. Sope ni uttuna sulara'na to lia moparo napake aja. Dena memang madeceng pakkalinongnge. Dena memang madeceng itu masuk di kalam hikmah itu. Termasuk itu ko to manre dena wedding maliweng itu lima la yolo. Engka bale ko engka manu okoro, pada eskapatore lima la maliweng mako. Kato tau manre mako tu. De. Iye, magai nasaba iya ko malliwengngi makkoro makkeda murusu padalle'mu nappa wedding mulolongeng. Tapi iya ko ko yolomu muala, tauwe murusuka ko dalle'mu. Jadi itu untuk ampe itu matotta dolo paribaki. Ko engka tamunna apa weddingngi putara. Jadi na nattikka limae. Kapa tu tobo, maka bila limanna pada bekkoe. Iya. Makkunrai itu ko majjello, iya, te tu pake pajjello'na, indo limanna mi suro pake. Majakai nyawana najello iya anakna sibettu tu lokko atinna, mancaji paddoangeng. Pa itu makkunrai bettu tu paddoangenna digellau. Yo porone madarimo tasakka-sakka. Tu makkunrai empai majjello indo limanna, makkeada tu indo limanna. Napake. Manre makkunrai, de nawedding nabukka timunna ko makkemi itutu. Sumpanna mi laleng. De nakedo iya timue he. Iya, supaya botting paru ilakkaina matteru e. Iya, pa tu timunna ro makkunrai ase ko natutu mui ko manre namo timu riawana rapat to. Makkiro maksudna. Engka apa tu makkunrai manre macceppa-ceppa. Wah, de nakua itu. Jadi itu ilmu hikmah. Makanya ya magi yaseng ilmu hikmah, iyanatu nalaranganna makkedami pemmali, de nakkeda haram. Jadi ko makkeda te pemmali berarti larangan ilmu hikmah. Makkeda iya ko mupigau'i, de mumadosa, cuma napengaruhi kehidupanmu. Iyanatu nakkeda pemmali sanre okko pintue, engka metto ko kitab Imam Sarnuji. Magai, nakunrui dalle, yallullukeng anu ipakewe nakunrui dalle. Itu ilmu hikmah. Engka metto ulamana khusus makkero, termasuk Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iyanatu ampai tomatoatta dulu, gapa pemmalinna. Itu, de nawedding massarri ko wenni, engka memang to naggurui, engka. Umabbaca mana, mabbaca mana, napololonga makkeda iya mana na biasa tomatoatta dulu nampara makkeda pemmali ne pasiluta-luta. Itu, jadi itu. De namarigaga, demi nanumi to panrita, nalemi makkeda. Ini larangannya bukan haram, tapi disebut pamali. Iya ko pikki, larangannya haram atau dimakruhkan. Kalau bertolak belakang, istilahnya sibalikanna sunnah. Jadi, aja namagampang pake kalimat bid'ah. Kita pakai kalimat makruh atau haram. Apa ko makkedaki bid'ah, cappa'na naraka. Iya ko makkedai makruh, de natama ranaka. Jadi ko makkeda iya ko tami masigi e naje atau tetap pala yolo sunnah, iya ko aji abiota makruh asenna. Apa sibalikanna tu sunnah, Pak, makruh. Meki manre na lima abiota tapake manre, makruh itu. Nasaba sunnahnya tangan kanan. Jadi sibalikanna tu sunnah, Pak, makruh. Meki matinro de tajjenne, makerro iya tu, apa sunnahna jenne ki jolo. Meloki berhubungan, ajjenne ki jolo. Mega apa tau mabbuta taru, mabbila melomi. Itu, iyanatu ampai berhubungan itu natoro agama itu, nattengi Nabi itu sebelum berwudu. Maka berwudu sebaiknya. Tapi jadi ko de tajjenne, makerro. Pak, sunnahnya berwudu. Meki mattoba ajjenne ki supaya ro kanukui laga ko takkalewe dalam keadaan suci. Itu cuma iya ko wanita halangan haid, ya tetto si majjenne. Karena wudu adalah ibadah. Sedangkan orang haid itu tidak bisa pakai. Jadi di makkunrai ko halangan aja tajjenne. Melo matinro majjenne aja, pajapi halangan tajjenne. Karena berwudu itu bersuci. Naiya tau halangannya de memang paccing. Makkiro, jadi pakatu tu makkunrai nasa, tu majjenne banare aja. Dimakruhkan mendekati haram kalau Imam Syafi'i. Bahkan ada pendapat lain mengatakan haram. Yoko roanewe dalam keadaan junub, de marigaga. Magi nisuroki majjenne ko to melo berhubungan. Cakkaruddu kammai baineta, na berhubungangi, na takko monro dara, matengnga tu mabbicara bija-bija. 7 tau dalle ko mabbicarai, malemma-lemma to buku-bukunna tu. Malemma-lemma maneng alena, de namakanja pertumbuhan tulanna. Narekko tau cakkaruddu berhubungan, iya nengka anak 7 taunni natuli makkedami amma appa lanro cakkaruddu iya tu. Iya natu. Jadi iya natu nakkeda hati-hati, tapi tau matoae kak dena. Anak maloloe mani. Jadi iyaro, ita ajenneki. Itu nana tu namega, mega wita ko kitab hikmah, Pak, biasa ro guru-guru, oh, yang kemana nih anak pemaliangi. Cakkaruddu ko aja berhubungan nasaba metta tu napa mabbicara wijammu. Yang kedua, mutaddu i bainemu berhubungan, pas pura berhubungan langsung matinro, temmajjenne, temmaga, okko itu namadari mate laleng pettang anak. Maliwasengi atau berhubungan, pallasang anak. To massola da bantai. Itu jadi makanja metto pa keadaangnge. Itu jadi ya, empe makkeda aja na sembarang menre. Makanjaki itu. Mangoto lagi tena tau cakkaruddu menre menari tania pintu enola. Apalagi ko berhubungan. Jadi kemana tuh? Iyanatu ampai banyak termasuk imangnge tu imangnge. Pak, itu imangnge ya lengka istimewaan millau doang isana kampung empa yaseng imang. Millau doang, jadi imangnge aja na tuli doa sendiri, aja tuli ni, pada ro ko Allahumma ajirna. Yang itu ro, tillau doang isana kampung aja nih, ya bahadere mabbere jama, cedde ladda nih itu ko mabbere jama, tillau doang, illau doang maneng isana kampung. Kita baca Allahumma ajirna, tapacco maneng, aja takkeda Allahumma ajirni. Pangka tu imam makkedanya Allahumma ajirni, alena ba metta masuruga, imakkunru iya tu. Itu apa engka mana tu tomatoae, Allahumma ajirna. Ya peko tania makmutta ta tillau doang, Allahumma ajirna, indo'ta, ambo'ta, silessuretta. Makanya jangan pakai Allahumma ajirni, pakai Allahumma ajirna. Nasaba engka dalilena, Makkeda, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagai alemu sibawa keluargamu dari api neraka. Nah, itu Allahumma ajirna, makkeda naraka podang Nabitta, iya ko nabaca mui ummakmu Muhammad katellu atau kepitu, iya tutui pintukku na de natama. Engka tu pallacakna pintuna neraka. Jadi, makkeda neraka, iya ko munabaca, lau tutu pintukku na de natama. Itu ampai makunru tongangi ko de tatama suruga. Itu nang kena paddoangengngi, terutama pabbangnge, Pak. Kamu gigi pabbangnge koe? Alhamdulillah. De gacca wega appalanna pabbangnge. Engka haddesa dalam riwayat Al-Hakim, makkeda iya tu ko bangngi te sininna ro mangkalingangi baik, anu marakko, anu marica, itu yang beristighfar di hadapan Allah memohonkan ampun orang yang azan. Tu barakka'na pabbangnge, Pak. Iyatu ampai yolo itu tama suruga pabbangnge matu. Madeccau topa tu lampe allona ko haddesae. Jaji matanra tu pabbangnge deccau lampe allona. Nappani engka onroanna ko suruga ilaleng matanre nonroi. Magi na matanre pabbangnge nasaba dega pabbang terlambat. Dia tu ga pabbang pura pi battai nangka. Yo pui mange madari mai pikka mattai nangka lolo. Itu. Ina tu ampai mattajeng wettu. Jadi di pabbangnge, luar biasa. Iya, barakka loppo iya tu bangnge dan itu yang paling banyak mendoakan gitu muazin. Jadi sukkuruki Pak jama-jama marejji itu bang. Iya tu ampai ko masigi Pak, makanya ko mega-ega Pak bang, agar na itellu supaya mega-ega tu tama suruga. Itu jadi iya, agar itellu. Jadi menyama tu nyawana. Engka bolana ko suruga. Iya. Pak de toga Pak, Pak de nasempajang di. Iya, de gaga. Iya, nappani ko salai banna de to na to manoko. Iya tu ampai iya koi masalah, puah, tappa makkeda. Itu ko pabbang sala makkeda, lessei. Jadi manyameng itu bangnge ne mancaji mange. Kene wedding ipile, Pak, lebih rami mancaji pabbangnge ne mancaji imang. Iya. Tapi ya ko tamani masigi penutup, tamani masigi, memakmurkan masjid, insya Allah jamin. Apalagi ko massumbang, luar biasa. Tapi namo de nalong ko melo masigi ko massumbang, Pak, engka to bolana ko suruga. Aja takkeda, de na sempajang yanu, ko engka tau de nasempajang na tuli massumbang mo ko masigi, Pak, engka bolana ko suruga. Namo de nasempajang, de mi natama. Ya kibuarami bola. Sabbara ko, Pak, de gaga goncina mubolai. Ya, ya. Jadi upasangi jaga silaturahmi, aja na to sisala-sala, tetap hanya karena perbedaan pendapat kadang kita. Itu siap bokoreng aja. Apalagi caleg macawe, Pak, aja na pada tapiteni caleg ta makanja. Tiga tasa makanja, tapiteni. Aja na tapasa, makkeda majaya anu aja. Tapitei makanja. Apa iya tu ko tungka makkeda majaya makanja, iya, Pak, balu sampu mi itu. Iya, Pak, itu sitau de mana, de tu gak suku. Tapi aja to sina melo pi waja na pite-pite. Pak, mega to tu caleg tuli mabbere ni golla kessi, mabbere ni aga. Aja, kongka nalengi tapoda bani kada bawani to kesesi aja nenek ngoleng kamu ya golla kessiku. Pak, iya ko tanre itu, tapi de tamadosa tu. De namadosa. Makkeda kamaki kongka caleg massowo namo 100 sebbu, 200 sebbu, 1 juta nabbere, de namadosa. Ko talai, de namadosa. Iya tu tau mabbere, de tu namadosa, tama mi ranaka. Kamakkadami haddesa ar-rasyi wal murtasyi finnar, tau isogo siba tau massogo pada-pada tama ranaka. De namadosa. Pak, ko madosa wedding toba, iya ko naraka de ga tobana. Api naraka pabbissai. Makkiro. Jadi di mani kongka meki tama ranaka magampang, alabani kongka bawangi. Jadi itu caleg, sitonganna nantarakangi gonci tama ranaka ko nabawangi lipa. Nande toje nangka buita caleg bawa lipa soli. Lipa sempo tomi. Nappa katelli pake nakiki. To pokoknya HBS nabawangi. Wah, manyamessa. Iya, jadi de ga to angkana tu Pak cappu bawang matu. Iya, iya. Pada termasuk tim sukses ya. Pak, de tu ga cidi jama-jama ngokko lino makanjala ada Pak. Sukses makaru tim sukses. Pak, namui kala punggawana sukses toh. Pak, tetap engka tawana. Iya, tapi de to gaga ko. Ya kongka tersinggung memang. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi.